vett täis, aga nagu öeldakse, idis, vadidis. Osa esimesest ja nii-öelda teisest päevast kohale jõudmine ja esimene testipäev siis sai praegu purki. Tiim jääb seda nüüd üle vaatama. Mina lähen siis meediapääset võtma ja pean seal ka mingid allkirjad andma, et ma kõige eest ise vastutan ja nii edasi ja nii edasi. Ehk siis üsnagi standardprotseduur, see on juba tuttav, aga vaatame, mis siis seal Reis HQ-s selle meedia osas mulle räägitakse. Järgmine patsient, tervist! LGT number 65, Roland Kivitare siis. Just. Nii, siis eestikeelne versioon seal, siis teeme nii, et ei lähe vaja neid numbreid. Teeme nii, et ei lähe vaja. Nii, sulle igatahes veel kord. Tänu. No nii, siin käes meediapääsmed, vestid, kaardid, et me ära ei eksiks ja turvalisus loomulikult on äärmiselt oluline ja kuna meedial on reeglina pääse natuke lähemale raja äärde mõnedesse kohtadesse, siis ilmselgelt on tarvis kõiki neid ohutusreegleid kindlasti järgida. Inimesed panevad ennast ise ohtu, ehk siis üritatakse saada võimalikult lähedalt neid kaadreid ja asju ja isegi nii-öelda live rajal siis raja ületused, täiesti mõttetu tegevus, nagu miks sa peaksid seda tegema. Mina üritan siis ikkagi korralik olla, sest et siis on ikkagi ka tulevikus võimalik võib-olla veel rohkematesse kohtadesse pääseda ja inimestega intervjuusid saada ja nii edasi. Aga praegu lähen vaatame, mis see tiim teeb ja mis see arvamus või tagasiside selle esimese video kohta oli. Soove, sõitki ettevaatlikult. Heina rollidel on praegu jooksu aegna. No nüüd me oleme jõudnud kohe eriti huvitavasse kohta. Me oleme siin Subaru Impreza VRX-is ja ma mõtlesin, et räägime uuesti üle, millega meil siin tegu on, mis see auto on, mis mootor, mis see põhi, mis platvorm ja siis, ma ei tea, mingid rehvid, kütused, siuksed asjad. Sai jah, originaalis on see 160 kilovatine VRX aastast 2003, mille me aastaid tagasi saime niimoodi oma valdusesse, et ta oli tegelikult paljas kere, mootor oli katki peal, see oli maha võetud. Me vahetasime selle oma jääraja pilli vastu, mis oli meil Mazda RX8, ja ma isegi mäletan, mis aastal me sõitsime, jube vähe sõitsime tollega. No igatahes sai see ära veetud ja siis tegime korda, panime mootori peale, siis sai niisama paugutatud, alla sõitis sellega mingit jäärada ja siis vist reket tegime äkki sellega ühe lantsi all ette või. No okei. Ja siis tuli nagu mõte, et okei, hakkame siis sellest ralliautot ehitama. Nii, ja siis võtsite ette sellise mitte lõppematu teekonna? Mitte lõppematu teekond, jah, et ma ei tea, 8 aastat oleme seda siin nüüd ehitanud. Iga kord parendanud tegelikkuses, ütleme, esimeseks Arctic ralliks võis öelda, et see auto nagu sai valmis. Et ta on täpselt oma kiirusega seal, kus ta on. Et mõne mehe käes sõidab kindlasti kiiremini kui siin mõne meie mehe käes. Aga teised, kes sellega rallisõitjad, kes siin on ka seda autot testinud, on öelnud, et täiesti konkurentsivõimeline auto. Ja need suuremad muudatused, mingid siin käigukasti osas ilmselt on tulnud siin ikkagi viimaste aastatega, et? Jah, käigukasti investeering oligi see viimane. Ja meil on praegu siin X-Shift gearbox. X-Shift 6-käiguline sekventel ja järjestikuse vahetusega. Et tõmban enda pool on 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja siis siit lähed tagasi, et väga, väga mugav on sõita. Ma näen siin käsipidur on Suvi Performance. Suvi Performance, jah. Ja mingid detaile siin autos on veel Suvi käest. Aga see on väga, väga hästi õnnestunud detail neil. Ja tegelikuses nagu ikka, et sellest Subarust on alles ainult kere, et siin on peal 2-liitrine
STI mootor, selle kõige vanema generatsiooni oma, millel oli 195 kilovatti äkki. See on siis Seppo Harineni tehtud. Ja turbo on teil? Turbo on täitsa custom made ja turbo on toodud meil mootori peale ja selle on teinud Timo Lehtinen ka, Soome mees, kiirendaja. Riiger ja mordid on all. Aga mootori juhtaju on? Hestek. Ka Soome meeste oma. Seppo Harineni seade on siin peal, et kuna see ajalugu meid sinna Soome on viinud ka, et seal hakkasime me, ütleme seda võidusõidu poolt nagu nägema, kuidas tehnilises osas just, et siis jah, Soome mehed on palju aitanud. Ja Tiltoni pedalboks paistab sealt, et sellega siis nii-öelda juhitakse autot siis kurvadest läbi. Sellega jah, tantsusammudega siin saab seda juhtida, et väga nii-öelda äge jupp on see, et ta on selline valatud ühes tükis ja pedaalid on freesitud ühest sellisest metallikänakast, et hästi tugev, et ei paindu mitte ühestki asendist läbi ja võib alati kindel olla. Siin on meil üks TerraTrip nimeline toode, et rallikompuuter on peale kirjutatud ja mis see siis nüüd siis teeb, mida sõita siit näeb või kaardilugeja? See on rohkem kaardilugeja info, et kuna nad on, sõitja kaardilugeja on selle samasuguse tripmeetriga nii-öelda rekesubarus oma rajalegendi kirja pannud, et siis siin on kaarlil lihtsalt vahemaid hea jälgida. Et ta, kui katsele sõit on just, et siis need ülesõidud, et ta kuskilt mööda ei pane. Et ta loeb oma notebooki ja siis siin aeg-ajalt kontrollib vahemaid. Aga istmed, mis istmed meil siin olid? Üks on üks ja teine on teine, jah. Aga need peatoed on vist hästi olulised. Ma mäletan, meil on kas Soomes või kus kohas oli meil, et võib mingi kindla kõrguse peal olema, et näiteks see iste ilmselt, kui mina siin istun niimoodi, siis mina vist ei tohiks seda istet kasutada. Jah, et see on natukene, peaks sul silmade kõrgusel midagi taolist, jah. Et see on just selle külgavari korral, et see püüaks sind kinni, et kui ta sul kuskil kõri kohal on, siis väga kaasa. Ja siin on nüüd mis asi, selle te panite täna sisse? See on jah, me dubleerime, et meil on 2 sideboksi, üks on Zero Noise oma, teine Stilo oma, et lihtsalt, et oleks. Meil on nende pikkade rallide kogemusest võtta, et üks kooleb ära ja siis on vaja teisega asendada, et lihtsalt back-up plaan. Okei. Ja siis paistab silma siit veel täitsa custom piduribalansi regulli nuppe. Jah, see on nii, et juht saab siit pöidlaga nii-öelda muu seas lükata, et kas pidurdusjõuda ette, pidurdusjõuda taha, et täpselt nii, nagu ta parasjagu. Seda kogemust endal ei ole, tavasõiduautol või millega sa kuskil jääre ajal või midagi lähed, seal on nii, nagu nad on, et kuidas seatakse tavaliselt? Niisugune lai reegel. Lai reegel, et pidurdades ei tohi kunagi olla alajuhitav auto, et pigem kergelt ülejuhitav, jah. Et siis on auto kontrollitav ja siin pool ringi seda nuppu siin pöörata, siis see juba avaldab päris suurt mõju, et ring keerata, siis on juba halvasti. Need panime siia, Marti pani siia seekord teibi peale, mis meil seal Arcticus oli ja minge vaadake videost järgi, seal meil oli seal selle nuppuga juhtus ja üks jama. Ja, läks paigast ära vähe istmevahetuse ajal. Aga kütusesüsteem? Kütusesüsteem sõidame Carlessi bensiiniga, 044 vanas keeles suure tootlikkusega pump ja vana hea, jah. Ja täna on ta mingi teise koodi või nimega. Vahepaak, originaalpaagist tõmbab vahepaaki, vahepaagist lükkab ette siis lati peal. Okei. Aga jahutuse võib-olla mõnda huvitab ka, et ma ei tea, mis ventikaid või mida te kasutate, et kuidas see mootor maha jahutub? Mootori jahutus on eest tehtud sarnaselt, nagu selle aja Vertsud kasutasid, et need kuuler on viidud ette turboõhujahutus ja siis mootoriradikas on ees ja nad on nurkade all, et nad mahuks niimoodi ilusti. Just, et 45 kraadise nurga all on mootorijahutuse radikas. Aga puur, selle tegite ise? No nagu enamus siin on kõik ise tehtud, kas ise tehtud või kokku pandud, aga puur on jah meie maja toodang ja meie leivanumber, et parajalt haruldane oskus, mida omada, et ise need ära teha, et puurid on ju lähevad järjest ju kallimaks, sest et
autode hind kasvab, on ju. Jah, eks see on, me paneme kvaliteedile alati rõhku ja ütleme, sellise puuri tegemine on julgelt kuu aega, kui iga päev tegeleda, et kõik õmblused oleks ilusti ja kõik torud jookseksid ideaalselt ja kuskilt midagi nagu silma jäkaks, et oleks, et üks asi turvaline ja siis, et oleks ilus vaadata ka. Ja see lakke vaadates jäi nüüd üks asi veel silma, mida ilmselt praegu ei ole väga mõtet vajutada näppida enam. Jah, see on siis avarii korral saadab siis signaali juhtimiskeskusesse, mis siis parasjagu ekipaažiga, kui midagi on juhtunud, et mis olukorras nad on, et sa näed ise siin roadblock, siin on tulekahju, siin on, kui on okei, et avarii, aga on okei ja siin on täitsa SOS. Seal on SOS. Kuule, aga see varuratas meil Arcticus küll seal ei olnud, kus ta praegu on? Tegelikult Arcticus ta oli, ta oli meil number 2 ratas, et Allar soovis 2 rehvi kaasa võtta, aga kuna see muutis auto kaalujaotust nii palju paremaks, siis me nüüd ühte ratast kaasas kandes, siis see on meil see põhiline koht nüüd, kus jah, et toome lihtsalt raskus keset autole keskele. See metallitööga on lihtne, sellepärast saab selle idee kiirelt teostada, aga jah, puhtfunktsionaalselt auto juhitavus oluliselt parandab. Okay. Aku on meil seal taga, kastis, ma saan aru? Täiesti tavaline aku kui selline. Kas sellel ralliautol nüüd on nagu otsest kustutussüsteemi, kui sellist ei ole, et ma näen, siin on kustutiid? Ja tegelikult on, see kustutussüsteem on sinu selja taga ja päästik on siin. Päästik on siin ja päästik on ka väljas, et kui juht või kaardilega saavad tõmmata vajadusel. Kas see on pulber või? See on pulber. See on halb. Loodame, et seda vaja ei lähe. Ei muidugi ta on halb, aga kui seda vaja läheb, siis on nii või naa. Siis on nii juba halvasti, okei. Esmaabivärgid on siin ilmselt olemas veel ja... Esmaabipakk on olemas kohustuslik ja tagapagasnikus ka tööriistakoht. Ja siin on siis kaardilugeja nii-öelda sahtel, kus ta siis saab üle sõituda ilmselt oma tavaari hoida. Seal on klade pandud siis siin ees, armatuuris on tal sahtel ja õhtuseks pimedaks katseteks on siis kaardilugejal ka valgus. Siin on hästi lihtne lahendus, kerge. Ja siin veel on dubleeritud selline veed. Äge värk, see rallivärk, et tõesti kunagi vaatasid rallit, et sellised vanad nagu aeglased Subarud on ju, võrreldes siin, ma ei tea, mingi Rally 2 ja WRC autodega täna on ju, aga tegelikult on ju tegemist ikkagi kohutavalt kiire autoga. Tegemist on kohutavalt kiire autoga ja sarnase Subaruga sõidab Urmo, Urmo näitab väga hästi, kui kiiresti on võimalik selle vana Subaruga sõita. No võt, aga siis nii on. Lähme rallil. Lähme rallil. Tere teile! Aadal 200! Siin oli millega autol hästi probleemid viimase hetkega. Siin oli siis väikse vahetud enne ralli algust ja saite korda? Kõik teie toimib? Suurepärane. Miks sa sõidab valida niimoodi? Sõidab seda Arcticut ja siis käike reenustust ja sõidma sellised saada. Nii. On jah. Veri meeldib. Okei, ühesõnaga iga ralli, kus veri on, võite näha. Okei, teeme nii, seda päeva, ootavaks ka auto, siis peab kasvukohad on tõepoolest. No nendel puhul ka nii, et kes otsid meile, siis leiab neid videosid ja asju. See ekipaas annab kokku paar läbi võimatajad, et väga korralikud videod. Väga hästi ka.
vaikselt põleb peale siit ühest tükid lõpuni. Esimesel kattel käisime natuke metsas ka ja... Jõudsin Oriküla katsele ka kohale, siin käib kõva andmine juba. Ma näen, mõned fotograafid on siin kuskil keskel, aga ma ei tea, kuidas sinna praegu saab. Et ühe turvamehe käest küsisin, öeldi, et ei saa ära hakka kuhugile minema. Et proovin, vaatan, käin siin veel ringi, kuidagi ei saa, kuidagi ikka peab saama, aga turvaliselt. Sain ikkagi siia ja turvaliselt siia raja keskele. Vaatame, mis kaadreid me siit saame, ootame Allari ja Kaarli ära. Murakas just läks siit mööda, vaatame, kes järgmised on. Pääsüüdlased. Mulle tundub, et siin on auto on praegu enam-vähem terve, aga see hüppe oli küll Orikülas ikka päris kohutav. Oli hirmus, ma ei tea ise ka veel, et eks kaamera pilt näitab. Ja õige, meil on kaamera seal teie poole täpselt. Need näod võivad nii mõndagi öelda, et ega siin ei ole nagu... Ta küll võttis selle paugu vastu vanakene, aga see ei hakkama. Reflex kindlasti, seda me saame vahetada. Punnitasime lõpuni, aga me ei tea veel, mis on, aga meil on tagasiljas on ka veel mingi kala. Ei ole. On. Võib-olla nii-öelda katkestame esimest päeva, kui meile veel antakse võimalus. Sest homme ei jää nii palju aega ilmselt, kui suurem mingi mure on, et seda ära remontida. Kahjuks. Eks me mõtleme korra, et mida siis teha. Mina arvan, et me peaks korra nagu mõtlema, ikkagi vaatame rahulikult üle, et öösel magada saaks. Noh, ma ütlen, et tore content jällegi. Ei, on. Ega siin täna on meil emotsiooni palju olnud, et viimane emotsioon oli siin samas kaalude peal. Nii? Elevandiga Saaremaa valtsi tantsida. Palju tuli siis? 2 tonni? Ei, koos juhtidega. Juhid on ka rasked, et ei saa midagi öelda, aga autoga ei ole kergeke. Okei, no selge. Vähemalt ei olnud alakaalus. Ei, seda ei olnud. Ei, täna on palju emotsioon olnud ja stardis ju elas meile kaasa meie kõige vanem fänn Linda. Erilised tervitused talle, käisime ta juures külas. Proua on siis 96+. Ja väga vitaalne, et 10 aastat tema juures on oldud ja nüüd paar aastat pole tema juures käinud, aga käisime, ütlesime täna tere ja ta kohe tuli meid vaatama, nii et selles mõttes emotsioon on täna olnud palju. Aga keera korra teisele poole. Midagi tuleb juba küljest ära, et Tagatihvril on mingi jant. Okei, midagi tõsisemalt ikka. Jah, selles suhtes otsus oli õige ta siia sisse tuua, sest hommikus servisis me oleks katkestanud.
tahaks öelda, et see tagumine ülekanne sai viga sel hetkel, kui esimene täitsa, praegu kahtlustame seda. Okei, no loodame parimat. No, kas tundub, et ei olnud selles viga tihris, tagatihris? Selles ei ole jah, et nüüd lähme ja vaatame selle kesktihrile, kus ta need kolksud ja murdmise hääled siia sisse tekivad, et